بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, muna-muna bissarahun sin kita in amu in parkala' pag-iyanun napas, atawa kan amu in pagtawagun sin manga sila makahati zikir napas kalima. Sabunnal tuud, in parkala' nyawa ini, tiyajali sin Allahu Ta'ala dayng ha pagtawagun laung niya jawhar basita. In kaawnan niya nabahangi siya nag-upat peringkat. Upat martabat in kaawnan niya, amuna in pagtawagun laung niya napas. In ikaruwa ampas, in ikatū tanapas, iban in ikaupat niya, amuna in pagtawagun laung niya nupus. Sabunnal tuud, hisiyu-siyu manusiya' in di' makapaham sin jikir napas kalima, tartantu di' niya tuud kabatukan atawa kan madawhat in pagtawagun laung niya sulahud dahim. Amu in sulahud dahim parkala' pagsaksi' sin ginhawa sabunnal. Amu in ginhawa niya dayng ha kabatin niya, sambil pa kazahir niya. Karna' in pagtawagun napas, siya na in napas magnauggawan atawa kan magturun naik, tumugila' sin lahil iban sin batin. Hangkan in kaawnan dayn duun, buhi' in napas sabab sin ampas. Buhi' isab in ampas sabab sin tanapas. Buhi' in tanapas sabab sin nupus. Iban buhi' in nupus yaun sabab sin rasiya. Iban in rasiya yaun, duun mu kabatukan in ujud sin kasabunnalan, tiyugila' siya na in Allah. Amuna in diri batin atawa kan ginhawa sin rasiya sabunnal, duun ha nag-ujud, ha kaujud sin manusiya'. Hangkan na diyanglayan sin Allahu Ta'ala ha lawm sin hadis qudsi ha bayta' sin Nabi, الإنسان سري وأنا سره. In manusiya' yan rasiya ku, iban in aku rasiya niya. Na adapun in napas yaun, timampat siya ha simud, in ampas isab timampat siya ha ilung, in tanapas timampat siya ha ut sin taynga, in damikkiyan niya, in nupus yaun, ha tugila' sin kamatauran, timampat siya ha jantung. So bang kita mari pa parkala' amun laung niya zikir napas, kamatauran nagpaham, zikir umum tuud ini, ha manga sila ahlul tasawuf, nagpangadji' sin ilmu' tasawuf. Kiyawa' nila laung niya in zikir napas, apabila siya magguwa', in lapal niya Allah. Damikkiyan bang siya magsud, in lapal niya Hu. Biya' tuud isab in kaawnan sin zikir ampas, in ampas bang siya magguwa', in isbat niya Allah. Bang siya isab magsud, in isbat niya Hu. Na adapun in zikir tanapas, siya na yaun in zikir tanapas naghuhundung. Zikir naghuhundung, manugila' sin Allah iban sin Hu yaun samata-mata. Damikkiyan niya biya' tuud isab bang in napas magsud, labay siya dayn ha simud. Tiyawag siya laung niya Abu Bakar. Iban in napas isab bang siya magsud, labay dayn ha ilung, tiyawag siya Umar. Na in napas magdagpak mari pa umbun-umbun, tiyawag siya laung niya Jibril. Damikkiyan biya' tuud in napas dayn ha simud, tiyawag siya laung niya Nabi. Adapun in napas magsampay mari pa mata, tiyawag siya laung niya Mikail. Iban in napas magturun naik, magnauggawan, siya na yan in magdagpak mari pa halkum, tiyawag siya laung niya Usman. Adapun in napas nagpakaradjaan duun ha nagnauggawan yaun, amu in napas laung niya magnauggawan yaun, siya na in pagtawagun laung niya Ali. Adapun in napas magdagpak mari pa pusud, tiyawag siya laung niya Israfil. Iban in napas amu in magdagpak mari pa jantung, tiyawag siya laung niya Izrail. So maana niya, dayn di bang mu siya biya' manga dungdungan in napas ini, siya na in nagnyawa duun ha jasad sin manusiya' sabunnal. So biya' tuud isab in ampas, siya na yaun in ampas nag-atay sahaya. Amu in kiyasuuk, kiyapaham sin manusiya' nagtuhan duun ha lawm sin pangatayan niya. Adapun in tanapas yaun, siya na yaun in sabunnal ginhawa, amuin laung na ginhawa nag-uundung ha lawm sin puad sin manusiya'. Iban in nupus yaun, na siya na yaun in nupus pagtawagun ginhawa nagrasi ha jat sin Tuhan. Hangkan na awn dayn ha manga kaibanan, tiyugila' nila in napas yan, nabahagi' siya nag-upat. Damikkiyan, kiyawa' siya dayn ha kalima alip upat, panagnaan duun, in napas yaun siya na in alip, wayruun baris niya, wayruun titik niya, wayruun hurup niya, sarta' miyantang siya alip. Damikkiyan in ampas yaun isab siya na in ampas nagbaris siya dayn ha taas. Damikkiyan biya' tuud isab in tanapas, nagbaris siya dayn ha baba'. Damikkiyan biya' tuud isab in nupus, nagbaris siya dayn ha dappan. Hangkan in manusiya' nagpaham kamatauran dayn ha kanila, in napas pagpahamun atawa kan paghatiyun nila manunjuki laung na pa alip tu. Sa' sumagawa', awn tuhud hatihun sin manusiya' mapuas sin manga kalima, sibu' na ka Allahu atawa kan alip tu, atawa kan lapal suwara, awn pa tuhud hatihun sin manusiya' mapuas dayn ha manga kalima ini. Sabab in kasabunnalan sin napas ini, bang kiyapahaman sin manga sila makahati, atawa sin manga sila amuin panday-pandikal tungud magtuhan. Awn tuud siya tartantu ilmu' tungud sin amuin pangaku sin rasiya sin ginhawa baran niya, duun ha kaujud niya. Hangkan na apabila in manusiya' diyagtakan niya in ilmu' pangaku duun ha ginhawa baran niya, yaun problema dakula' kaniya apabila di' niya yaun maingat napihan. In ilmu' yan awn siya duwa, in ikaisa, amuna in awwal suwara. In awwal suwara ini, amuna in pangaku sin kaujud sin Tuhan duun ha rasiya sin ginhawa baran niya. Biya' tuud isab, subay niya maingat da isab mapataalluk. Ikaruwa niya, amuna in pag-iyanun laung na, wayruun na suwara niya. Hangkan na tiyugila' sin Allahu Ta'ala, ha lawm sin hadis qudsi ha bayta' sin Nabi, لا حرف ولا بصوت ولا لفظ. Amu in ilmu', di' siya matitik, di' mabaris, di' mahurup, iban di' masuwara. Hangkan na in kasabunnalan sin pagtuhan, bang siya dagpakan, Tuhan da in makaragpak magtuhan. رأيت ربي بربي, Tuhan da in makakita' sin pagkatuhan niya. عرفت ربي بربي، ولولا ربي ما عرفت ربي. Misan in kaawnan mu kumila kaw sin parkala' pagtuhan, nakakila kaw dayn ha Tuhan. Damikkiyan di' mu da isab kakilahan in kasabunnalan sin pagtuhan, bang bukun sabab sin Tuhan. In ilmu' napas ini subay tuud marayaw in kapaham. Sabab in ilmu' napas, bang siya gimuwa', manugila' siya sin junub, bang siya simud, manugila' siya sin istinja'. Bang siya gimuwa', manugila' siya sin pagdunya, bang siya simud, manugila' siya sin pag-akhirat. Biya' tuud isab bang siya gumuwa', manugila' sin kabuhi', bang siya pa lawm, manugila' sin kamatay. Na bang ha magdagpak, bang ha magsabunnal, manugila' siya sin kazahir niya, iban manugila' siya sin kabatin niya. Manugila' siya sin kaawwal niya, manugila' siya sin kaakhir niya. Ha bayta' sin Allahu Ta'ala, والأول والآخر والظاهر والباطن. Siya ra in nag-awwal, siya ra in nag-akhir, siya ra in nagzahir, iban siya ra in nagbatin. Hangkan na kiyawajiban in manusiya' manuntut humati sin ilmu' napas sabunnal. Biya' yadtu in kaawnan niya. Mahuli amura yadtu in biya' manga hikaganap ku sin parkala' napas. Di' ku na siya kasungan pa, sabab in manga parkala' ini landu' siya sensitive. Damikkiyan mataud da isab in manga tau di' magpakatayma' sin ilmu' ini. Sabab hangkan na aku di' magpakatayma' in manga kamatauran, karna' in ilmu' napas hambuuk siya dayn ha manga ilmu' ghaib. Ilmu' ghaib siya, ilmu' di' pagkakitaan, ghaib siya ha lawm sin ginhawa baran. Hangkan na laung sin Allahu Ta'ala, وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Unu laung na ha lawm sin ginhawa baran niyu, di' niyu laung na kakitaan, amuna in magturun naik yaun. Biya' yadtu in kaawnan niya manga taymanghud. Ampa in ilmu' ghaib, di' in tau makapatampal bang in kaniya ilmu' zahir. Ilmu' lahil, di' niya mapatampal in parkala' ilmu' gaib, hangkan mataud in tau di' magpakapaham sin ilmu' gaib, sabab bang siya duun da mangadji' ha ilmu' zahir, ilmu' shariat, tartantu kasigpitan siya humati sin ilmu' gaib. Sabab in gaib ini hambuuk siya dayn ha manga ilmu' nakakatapuk. Na dayn ha sabab yadtu, apabila in tau dumahuwat siya sin ilmu' gaib, na subay da isab siya magguru ha manga guru gaib, ha supaya niya mapaham bang unu in pagiyanun laung na ilmu' gaib. Karna' in ilmu' gaib ini, mapatampal niya in ilmu' zahir. Sa' in ilmu' zahir, di' niya mapatampal in ilmu' gaib. Biya' yadtu in kaawnan niya. Hangkan in kita manuntut kita ilmu', dayn naman ha ilmu' zahir, iban sin ilmu' gaib. عالم الغيب والشهادة. In Tuhan awn siya ilmu' gaib, iban ilmu' shahada. Hangkan niya yadtu in parkala' gaib, sibu' nakaduun ha napas pa lawm pa guwa', sahi tuud in manga tau magkabtangan in yaun hambuuk dayn ha manga kalima saksi', simasaksi' siya sin pagkatuhan niya, ha lawm sin 24 jam, sin wayruun Tuhan mapatut pagtag-ipunan, wayruun Tuhan nagnyata', malaingkan Allah, damikkiyan biya' yadtu da isab in Muhammad, hambuuk dayn ha manga nananggungi sin rahasiya sin Allah. Mahuli, amura yadtu in biya' manga hikapasung ku, bang man in kitaniyu hidayatan sin Allahu Ta'ala, sin parkala' ilmu', muna-muna na in ilmu' mag-ingat sin ginhawa-baran, sarta' muna-muna in ilmu' napas pa lawm pa guwa', sabab in manusiya' magpangadji' sin ilmu' napas, muna-muna in hatiyun niya duun, unu in tiyampatan sin napas. Ikaruwa, unu in kaasal sin napas. Ikatu, unu in kalima sin napas. Ikaupat, unu in pi'il sin napas. Biya' yadtu tuud in mahalga' hatiyun sin kitaniyu, ha supaya in kitaniyu di' maawam sin parkala' napas pa lawm pa guwa'. Mahuli mamaid na aku, bang man in kitaniyu hidayatan, sarta' makapaham, amu in di' kitaniyu mahawam sin parkala' pagtuhan dayn naman ha ilmu' pagdunya, iban sin ilmu' pag-akhirat. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.